Kuatnya ben sisia mémé nak patuh. Oh. Hah? Eh, itu leno leni larung buyan pasisa bisa menano cara kurang muang sawo dah. Jadi gelar pengerian nyai ini. Tadi apalah nyai. Nyai bani jadi pasti ngaku aja keren. Jadi apa sih? Oh, iya, Pak. Matur, matur, matur. Sisir apa ini? Oh, pagelaran pemurtian nyai ini. Moga kena kanang jagat Kediri. Kayaknya ini apa sih? Tidak, ini lekar moga jagat Kediri Raja. Kalau yang mau sakit hati, ya sing luar, engké tidak ini, sami. Oh, sisian matahari sareng sami maka sering-sering kemanten. Bangun ibadah ini, jadi jujur bangun, bangun, bangun. Eh, ibadah pasti ngapun ibadah. Aku ngobrol sama buah nih. Buat perjalanan yang menarik kau dulu sentral. Cek. Ayo. Suksma aturang titiang indik galah sané katiba ring titiang. Titiang pasemetonan LSM Beli Braya sané wénten iriki ring jagat Buleleng. Kaping ajeng titiang aturang parama suksma ring linggih Ida sesuunan sané malingga-malinggih iriki, ri kanjekan puja wali Ida ring Pura Dalem, wonten ri tepengan galah panumaya sané dahating becik pisan. Kaping kalih majeng ring Sang Maraga Suci, jero mangku sareng sami sané dahat suciang titiang, tur maning angga prajuru sinareng sami sané dahat wangiang titiang, angga pecalang sareng sami sané dahat wangiang titiang, penari, penabuh sareng sami sané dahat wangiang titiang, 2 meterin. Ratu Ida Dané sinareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Ada ngaba tiuk dengan. Ri kanjekan puniki galah panumaya sané dahating mautama titiang ring sajeroning LSM Beli Braya sida sampun nyareng ngaturang ngayah ring sajeroning Ida Pagoyan Ida sesuunan malarapan antuk nagingin seni calonarang. Ratu Ida Dané sareng sami, boya nyen titiang wikanin, boya nyen titiang nasikin kadi segara, nanging sang sampun matanya. Napi ké mungguing kawéntenan calonarang? Calonarang puniki boya ja ajang kontestasi nénten. Niki wantah seni tari pinaka pamargi panyomya ritatkala Ida tedun napak siti napak pertiwi. Niki minakadi kawéntenan suksman calonarang. Calonarang dados di dalam artikan sebuah ilmu kanuragan, mapan wénten ketah ring daging sastra, wénten aji calonarang. Mungguing kadi pamargi punika dahating rat pisan pamargi calonarang puniki ring sajeroning linggih Ida Betari ring dalem. Mungguing kadi punika wénten kadi bisama linggih Ida Hyang Betari Durga. Ampura purun kadi titiang ngojar. Mapan Ida sampun maraga Hyang Betari tan sida, tan dados kadi nyakitin, tan dados kadi nyengkalen. Raris wénten kadi bisama, "Wé, sira nanakan wé dening ngamargiang aji calonarang Déwa pinaka panutus." Itu mana makna berikut? Kinten. Sang apa lali dening widi, sang apa tan renga dening bakti, I Déwa mula bakal utus mandira pang sida nyakitin. Niki bisama sané panggung titiang. Mungguing ring sajeroning pamargi calonarang puniki wantah cerminan kehidupan Ratu Déwa sareng sami. Wénten kadi pamargi rwa bhinéda, suka kelawan duka, lara kelawan pati. Puniki sebuah cermin kehidupan ring sajeroning pementasan calonarang. Titiang raris purun kadi mriki Titiang madasarin lascarya ngaturang ayah, boya nyén sangkan titiang kapisanin. Sangkaning srada baktin titiang, purun kali titiang saking Dénpasar, saking Badung mriki ngaturin calonarang ngetut pamargi beli braya malaraping nyangkeping antuk pawatangan. Pawatangan niki boya ja watangan jakti, nénten wantah watang-watangan. Pinaka cermin, sebuah kehidupan bakal wénten kematian. Ngiring ritatkala iraga kantun idup, malaksanané becik, bakal satu tujuan iraga nyujur pamargi kematian. Ratu Ida Dané sinareng sami, jero mangku sané suciang titiang sinareng sami. Ritepeng puniki purun kadi titiang prasangga sombong titiang riki, nanging ampura nénten nyombongin déwék. Titiang subakti ring linggih Ida Sesuunan sané wénten ring dalem mriki, titiang nunas taksu, titiang mangkin nunas cihna. Wit pradé sengkala titiang riki, sangkan titiang mamolos, titiang dados tatakan caru riki. Niki pianak titiang wau 18 taun, yén ten sangkaning bakti, yén titiang masesabuk mriki, mangda titiang dados tatak caru riki. Titiang wantah nglujug linggih Ida Sesuunan riki. Titiang nunas taksu. Ampura ping banget. Ring sadaging jagat wénten patut becik wénten. Sané mangkin tunasang titiang taksu, aturang titiang galah, sira ja sané ngwikanin daging aksara empet ring sajeroning paban, luir kadi sampun pepet ending daging aksara, nanging nyiwa pamargi dados pinton. Sira ja polih panugrahan Ida Ratu Niang, Ida Sesuunan Betari Durga, nanging kéwala ngiwa jelé anggéna malaksana titiang dados pinton. Luir maguru ring Brahmana Pandita, titiang nyujegin makadi taksu, inggih sesuunan Ida riki, jero mangkun titiang dados pinton. Sira ja ten subakti ring linggih sesuunan niki. Sareng sami panjak kamuh Ida sareng sami, yén ten subakti, yén ten percaya, dados pinton. Tetuek unteng calonarang niki ngerubah pola pikir ngiring ngrajegin linggih Ida sesuunan sareng sami, suécan Ida, baktinin Ida, suciang Ida. Ring sajeroning wénten calonarang, wénten sakralisasi, wénten katedunin. Napi suksman? Pang ten iraga pocol niki boya calonarang duén Ida saking niki, duén Ida nénten, duén Ida ring pura dalem niki, raris wénten katuran calonarang, tedun parhyangan Ida ring panjak Ida makasami kabaos wénten kalinggihan. Niki pinaka cihna. Niki cihna nyinahang Ida sampun tedun nyarengin kadi napak pertiwi. Malih pisan. Minab wénten kadi sampun magelar Brahmana Pandita. Empet dening daging aksara. Nanging tan patut dening pamargi ngiwa. Amati-mati wong tanpa dosa kabaos liak. Mapan wénten liak linggih ngaksara empet sampun ring paukuding dasa aksara, dincepen dening dasa aksara, kaurip dening cang satur sanak, nanging ngiwa. Dados pintonan. Beli braya pinaka pangucuk calonarang puniki dados pintonan. Calonarang. Watang-watangan puniki wantah panyomya wataking buta. Boya ngedeng kawisan, boya ngedengin kawisésan, nénten. Titiang mamuyung saking Puri Abiansemal ring Taman Punggul, mriki sangkaning subakti. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, titiang wantah wimuda, kirang langkung akéh minab baos titiang kawon, titiang wantah ngamargiang swadarma ring sajeroning pacalonarangan. Malih jebos titiang mamargi ring sétra, dados candan pamargi ring sétra. Pianak titiang, puputang titiang, malih jebos ring sétra. Inggih, kadi punika atur titiang mangda nénten sué titiang ngambil galah, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Niki, niki ambil. Nah, niki tanguné. Mungkin telepang sih. Mungkin telepang sih. Ini tangan lu mukanya. Ya ampun, burung. Bang, kiri, Mas. Ya ampun. Bang, kiri, Mas. Alih lanjut. Lampu, lampu, lampu. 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 Cih. Inggih. Indik upakara margiang dumun warga ka sétra dumun. Nggih, sareng ka sétra indik upakara. Nggih, sané mangkin duaning sampun puput riki durus seka sané lega durus sareng ka sétra. Tunas titiang ampun sami ka sétra nggih, duaning calonarang puniki kari kelanturan, duaning punika kayuwa jema nampak terus. Nggih, jangan juga nika, nggih. Sirah ring ulu nggih. Bagi gede, sirah ring cokor. Cokor dumun. Cokor dumun. Cokor dumun, ya. Cokor dumun nggih. Ini sampun nggih. Terus ke sétra. Icén galah dumun pamargi, icén. Genah dumun, wajah alon-alon. Icén galah dumun, wajah jadi pamargi. Terus ke Baleganjur, sareng ke sétra. Ring tunas titiang, prajuru pecalon wénten alangan, alat-alat, wau penusangan watangan nika lingsirang duaning kari lanjut niki, lantur calonarang. Nggih, suksma. Anu. Anu, bunyi orang. Ini calonarang. Nyampe, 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 nyampe. Minggir, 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 lanjut, lanjut. Boleh ikut ke sétra? Ya? Boleh ikut ke sétra? Tekan, tekan, tekan. Bang, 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 penggemar bangké ini nutup bangké, bang, bang, bang. Ah, penggemar bangké. Kita nutup bangké. Sampun ya. Mungkin di Kediri Raja, Bu. Mati-mati kok kalah. Ada gelem liu, ada mati liu. Ayo. Dan itu masih yang terus ini berhubung ini Kediri Raja. Hah? Sampai mati semua kalah. Ayo. Nah, hari tampil Gusti Patih Daksara dulu. Nah, Rangga Alang Alang masih terus buka. Cara baca tampil Gusti Patih. Sini pamitang lugra, pamitang lugra titiang Gusti Patih. Titiang. Singgih titiang sampun sayang, Ratu. Singgih terus, terus. Sampun, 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 sampun. Apa kayu sira itu ada? Wah, cerita dulu. Ring dija titiang aliang saking Gusti Patih sakadi mangkin. Wah, lalu kok sira itu ada. Marwan di kanang tengahing samudra kaya siapa itu? Yén titiang aliang saking Gusti Patih ring tengahing samudra. Nénten ja lian sakadi Sang Hyang Baruna. Wah, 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 cek mawibawa. Wah, nénten, nénten Gusti Patih. Yes. Inggih, titiang Ratu. Loh, ada cendane ngulun. Ring dija titiang aliang saé paribawan Palungguh Cokor I Déwa. Ya, lalu sira ri tuan. Marwan ring tengahing wana kaya siapa? Yén ora titiang saé ring tengahing wana paribawan Palungguh Cokor I Déwa, ingkang Adi Raja Rimba. Wah, ayo, wibawa. Nggih, yakti. Wah, nyaman. Ah, nato nyaman kado. Oh, ya. Yes. Nggih. Wah, kami kita makro. Puri selampar itu anda. Aja kulon, aja kulon. Duran, duran, duran. Hari ini. Waduh. Napi lantas sané ngawinang Ratu Gusti Patih titiang makudang medal semungan kadi mangkin? Oh, pangan itu rituasi rituasi. Papan sira rituasi. Sampun ngadeg, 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 ngadeg. Mangkin nate Gusti Patih sampun ngadeg dados sané ngadeg, dados sami mija ring jagat Kediri Raja. Kéwala caraka. Dados maseselan kadi punika. Opat mara wonten ing kanang jagat raya wana kasinengguh ruwa pinaka. Wana sukane wana kanang. Sukanya sampun sira rituanta paura. Mangkana kenang tukang. Nah, napi mangkin sané ngawinang Gusti Patih nika? Napi sané ngawinang? Mangkana sampun paura. Mangkin rogi kanang Kediri Raja. Sira yayinku Patih Mati sampun parasa marwani kanang arep sira walungan. Yakti, yakti sekali asapunika. Mangkin rupa jagat Kediri Raja. Tansing yen enggal walunata terang ngenyang makejang panjang. Yakti mangkin terus kebesikang nyaman taman. Jani alih, alih rumahné sing itu. Biasa ini, Ratu. Sampun para pengawal wanita karangan caksa jadi raja. Rah Raja. Rah Raja. Wana kanang karuang kang ceraka. Oleh cipunan kayu di tengah gedé itu. Karuan di tungguan ya. Oh, ini muncul punan kayu ini dengan ci. Ana buak buak orang rah ceraka. Weh, kedis buak itu utang-utang gedé. Karuan ini talu. Ah, di tengah carang-carang punan kayu ini itu cita. Wana pasang-pasang limpa ati manusa tanpa dosa berada ceraka. Pasang-pasang manusa ini pengelayu pengelatih. Wonten ing soring kayu. Wonten di bongkol, di bongkol punan kayu. Ana mastakan manusa tanpa dosa pengganti. Tulang tengkorak manusa ini tingali pemeraran. Iki latar leh. Ibrahim pasayuban sira warna. Sing wadlene bernama lengkap ni walu. Omahne ni sing. Sira walunata nglaraken kanang ajian panglakan. Muaran calon Allah. Menawa kita paura apa ngaran calon arang? Kapracayan sira Walunata. Wilayah kesaktian Walunata. Mangké urip kena wisman sira Walunata. Saya jadi malu. Periksa malu, periksa malu. Ayo. Kawan. Kawan. Maksud ci ramé aja. Makejang anak buahné Walunata nu pada bangun. Wah. Yén jani raga macelep, kejot bakti raga. Sing terang. Yén ci ngelah kena, yén ci ngelah apa adané otak, ayo angon. Lah, iya maksudnya? Yén ada jelema majaga ditu, ajian sesirep angon, amet menang pada paling-paling. Nah, ajian sesirep jani angon. Apa gimana? Padang maling-maling. Iya, sih, oke, oke. Itu paling padang. Hilang kesaktian tadi. Iya, padang Pura Dalem itu enak-enak. Wah, ngerengek banget, anak kampung, anak sini sama. Orangnya. Cek, cek, cek. Tunjuk jalan. Wah. Bahaya. Terus sing aja sesirep, berani. Berani aku dong di tengah. Iya, berani aku dong di tengah. Hubungannya apa? Wah, salah mantra, bisa masak. Ya, Hon. Wah, aku tak sekan deh. Walunata. Pak Salman, Pak Salman, kerasa. Oh, kerasa. Kerasa lah, apa belum ini? Sing mandi ya, di jeroan malam. Eh, Walunata, boleh itu. Anak, anak, manggil aja. Ya, iya, tinggi sira, pas, karo ngono, kita mancing. Eh, ya. Aman, Kang Salman. Eh, konden ada nak gula sing tengah. Bener sing takut, kamu ada siu ditu ada pemangku. Nah, Bang, ayo maju, jadi. Walunata. Ah, bobo ini malu, bobo. Aduh, udah makanya aja sesuai. Buat pedang nih. Apa pedang? Lemah. Semangat nih, kan? Oh, semangat. Pantes nawang jauh. Wejaro, Walunata, bakal meken. Apa bakal meken? Udah betul. Si orang dagang pentol. Hei! Eh, udah ada di situ. Udah ada. Cek, cek. Udah ada. Oh, enggak. Nah, itu pengawas nih, Walunata. Pengawas. Eh, kok dia udah gitu menuju? Sekarang dong, kan mesu jadi dia. Alah, alah. Hilang serem. Nah. Oh, kan wadah ini. Waduh, patih tomplok wadah. Si, si, si. Oh, si, si, si. Si. Ayo, sirep. Oh, sirep kalau nanti, no. Si, si. Nah. walu nata ritatkalané walu natané sedek. Nah, apa pelihné walu nata, apa? Éh, walu nata apa kita? Éh, walu nata jani apa? Wah, tanya kita kelawan askara mamuda kita. Isi matakon wénten maya ini. Manawa kita lipia mara wénten di kandang sing salda. Mirib nyai engsap tekén dosa nyainé. Mangké bébék akan talingan tu makruna. Bébék aku pengen nyai jani. Kita kalarang lawan sinareng. Wah, mati-mati wong tanpa dosa. Kita juga ngawin kita mana-mana di kandang jagat. Ini ngelarang ané madan pangléakan kematian anak sing lapih. Nyai masih nyai jagat Kediri raja niku. Oh, iya, masih sana begitu mau. Oh, boleh nyai panggil nama. Éh, Pandung apa jengsa pada di madan ruo bini. Ada purusa, ada pradana, ada darma weci kelawaning darma sadu. Nah, cai nglarehang ané madan darma sadu, walu nata nglarehang ané madan darma weci. Nah, mapan baktiné dekening Déwa Duga Bhérawi. Dadi mralina jagat. Nah, mapan baktiné dekening Dadang Betari Duga. Jani dija pelihné walu nata. Éh, walu nata begitu. Éh, walu nata jani apa? Nyinengaken rwa bhinéda apa ya lagi? Ngomongang rwa bhinéda iban. Wah, bener, kaya sojar tuh ada kadang rwa bhinéda baru ada kadang jagat. Saja buka munyi ini ada madan rwa bhinéda di jagaté. Wah, citana kelawaning citana, darma weci kelawaning darma sadu. Darma weci kelawaning darma sadu. Kaya niki ngelaraken kanang darma sadu. Kita ngelaraken kanang darma weci. Yén waké nglarang ané madan darma sadu, nyai nglarang ané madan darma weci. Kéwala sing sal paripolaka. Kéwala pelih pajalan nyainé. Wapan kita tan nganutin asta kosala kosali nganutin ané madan darma weci. Lah, sing pantes sing nglarang ané madan darma weci, sing cocok pajalan nyainé. Oh, gitu banget. Ana tri wenang pengen ada. Yén nyai nglarang ané madan darma weci, ada tetelu ané dadi nyai amah. Yén ana wong cilik ada tangis marwana di kandang tengahing sétra kan. Yén ada anak cenik ngeling di tengah semani, wenang begitu ada. Oh, dadi to nyai amah. Yén ana wong kan rumengan ring agama, kan rumengan ring kitab, wenang begitu ada. Yén ada manusa sing bisa, sing taén angon ané madan yadnya, sing taén angon upacara, to dadi to nyai amah. Yén ana wong alpaka guru, tan nganutin asta kosala kosali bumi ngwangunin wewangunan, wah wenang begitu ada. Yén ada anak engsap kén ané madan kawitan, engsap kén ané madan reba. Anutin sing angon ané madan sikut kosala kosali ring sajeroning wangun. To dadi, to nyai amah. Kéwala mangké sing sal paripolaka. Kéwala pelih pajalan nyai jani. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngematiang anak sing ngelah pelih. Iya, to nimitanian sira tas karepuna. Wani ngiwang padan terus ada kita. Oh, ané makada waké bani nepek tangkah nyainé. Aku itu tuh. Yén sampun bapak kaum sesata, mai, mai, mai. Lawan wong mati. Betara Mahadéwa. Rupane genah. Wah, ini aku pasti. Mai, mai, mai. Ini buka para Pandu.